Un de ces gars sur chaque mode de terre, un de ces gars sur chaque lame de mer. Ar gwerzennoù-mañ zo bet skrivet gant ar barzh breizhat Saint-Paul Roux, gant gwir abeg Bretoned a vez kavet e pep lec'h dre ar bed. Ha kerkent e teu soñj eus paotred ha merc'hed yaouank o tilezel ar maezoù da vont da glask o fortun 'vel matezh 'ba Pariz pe o fardañ krampouezh 'ba New York. Met se n'eo ket ken gwir se. A-viskoazh zo bet mont ha dont war douar Breizh ha n'eo ket evit tec'het kuit rak ar baourentez hepken. En trede kantved da skouer e voe Kervened e-kreiz he brud e kornôg Europa. Pinvidik-mor, p'eo-beug voe ar c'hoñvers etrevroadel ha stank al listri o loc'hañ war-zu Breizh-Veur, Bro-Spagn pe ar broioù latin. Etre ar pevare hag ar fervet kantved e ar Vritoned hag a zo tec'het kuit eus Breizh-Veur evit dont d'ober o annez e Breizh vihan. Met cheñch eo penn d'ar vazh e deroù ar Grennamzer. Spontet eo an dud gant ar Viking ar wech-mañ. Hag ar venec'h da derc'hel kuit eus an abatioù, teñzorioù ganto en o chakodoù hag an noblañs da skeiñ war-zu an Angleter. Un drederenn deus arme Gwilhom an Alouber pa emgann Hastings a teuas eus Breizh. 'Blam da se voe roet douaroù bras-divent d'ar Vretoned. Er pevarzekvet kantved e yas kuit kantajoù a studierien da Bariz, 'voe ket da glask labour, met peogwir ne oa skol-veur ebet e Breizh hag e-touez ar studierien-se Yves de Kermartin, anvet bremañ 'vel Sant Erwan. Er bemzekvet hag er fezekvet kantved e oa barrek ar Vretoned da foetañ ar morioù, ha frouezhus koñvers an aour, ar mein-sked, ar seiz hag ar spisoù. Ha marc'hadourien Sant-Maloù da staliañ kontouarioù er C'hanada, el Louiziane, en Douar-Nevez hag en-dro da bleg-mor ar Gine zoken. Privilejoù ispisial voe gant ar Vretoned e Bro-Spagn evit kas o c'hoñvers war-raok memes. Koñversanted fin eo ar Vretoned, met ijinourien speredek int Evel Jean Bruleloup, lesanvet Brito, aet kuit eus Pipriac da Vruges da sevel un eus an tier-moullañ kentañ e 1470. Ur paotr all brudet anvet Koatalem, ur c'hourser bet arluet diwar diviz dug Breizh, a zo deuet da vezañ amiral e morlu ar Portugal mar plij. Ha Jacques Cartier, paotr Sant-Maloù, an hini kentañ deus Europa oc'h ergerzhout ribloù ar stêr Sant-Lors. Kalz stertoc'h ar jeu adalek an naontekvet kantved ha betek hon hanter deus an ugentvet kantved. Fitet dispac'h an industriezh gant ar Vretoned ha n'int ket bet gouest da vodernaat o labour-douar kennebeut. Tost ur milion a dud a zo divroet da Bariz da gentañ, da Vro-C'hall, da Norzhamerika ha dre ar bed a-bezh ivez. Cheñch e penn d'ar vazh ur wech ouzhpenn e fin an ugentvet kantved. Divroañ da Vreizh, sed ar pezh zo diouzh ar c'hiz hiziv an deiz emañ ar boblañs er vro o kreskiñ a vloaz da vloaz. Pezh voe gwir pe gaou gwechall ne vo ket da viken.